Aƒea me tɔ ɖe. Fuseni. Beka. Beke ma yue nua. Oh. Wezɔ. Wezɔ tɔ wezɔ lo. Yo. Aya. Kɔ zikpui vɛ na fia srɔ̃ la. Kɔ zikpui vɛ. Kɔ zikpui vɛ. Yɔ. Ame va mía gbɔe. Nyɔnua be ame va mía gbɔ. Va va va. Suse ɖika me le asi kplɔ kplɔ nuwɔ kple viwo kple nuwo keke dogo va. Sɔsɔ wozɔ. Sɔsɔ wozɔ. Esɔ ɖe nɔ anyi tegbee loo. Esubɔ loo. Esi ele ku zi li nɔ anyi fa. Fuseni. Mama. Gblɔ na srɔ̃ kple viwò be atsa ya wova do tsɔ le fia ƒe me. Yewo lɔ ɖokuiwo va be yewo va fia ɖeƒea be kpɔtia. Kpɔtia ne enyi be alo ne edi be Fuseni yeanɔ du ya me ne yease vivi kple nye fia srɔ̃a, lé be na esrɔ̃ kple viwòa. Lé be nɔ kpɔtia yewo va wɔ tsɔ le fia ƒe me be yewo va fia ɖeƒe. Kpɔ nu ko la ɖe fia ɖa. Fuseni Kpɔ nu ko dza va ɖe fia ɖa. Ne menye be le nyi tsa mi metsɔ bubu tɔxɛ aɖe na wò. Enu yewo gbe ɖe kɔ magalo miaƒe kɔƒe yewo me. Gake zu be wò tataflatse ewɔ Fuseni ta ye. Kpɔ mami ɖo ŋgazɔ be yeava ɖe fia ɖa. Ye eviwo ya ke ebe tsɔ me la nyi evevesese na wòa ne be yeatsɔe va da ɖe efia ƒe me. Fuseni, medze agɔ ɖe ne wò kpɔa? Mama nye medɔ miawo aɖe Ne ne mi wu ŋkɔ ne mia vo. Tia, ne mi wu ŋkɔ ɖe, mi vovo ge. Ne mi yi ɖe fiasa me, mi dze agbagba. Esrɔ̃ be juif ayo be dza tsɔ va ɖe fia. O. A, efia ɖe ƒe le gbɔna. Juif ayo ya tsɔ va ɖe fia. Oh, mama. Le be na srɔ̃. Ya godi. Kpɔtia me gblɔ ya. Yo. Le be na srɔ̃ kple viwoawo. Yo. Miawa. Enu fufu. Mama megabi dzi o loo. Megabi dzi o na de yi. Miawa. Be nye miawa. Nka mi vɛ wɔ. Ha? Mi be yewoa wu ma. Dada. Ha? Dada. Awu. Mi be yewoa mama. Tsɔmenu le kɔƒea va fi ɖe nye menye va ƒo va ƒo. Kɔfɔ kɔfɔ kpa ɖo ɖa. Fe ŋma mi nɔ ma. Ye mi kutu fie yi ɖe tsia sama. Mi srɔ̃ ɖe ƒe. Mi wu. Ne mia vo. Mekɔ kuku ɖe da ɖe afi ava. Miawoa. Wei la fa wei ya. Soma. Soma. Bɛ kayo. Fuseni. Nyame ba ŋgɔ fi mi la kpɔ me. Etsami Fuseni. Mama va. Mama va. Fia srɔ̃ wo zɔ lo. Aƒeme nye, mi kɔ zikpui va na efia srɔ̃. Exɔ la li, mi dɔgɔ, mi dɔgɔ, mi kɔ zikpui va. Efia srɔ̃ wo zɔ la. Etsalinga. Fia srɔ̃ nɔ agbe tegbee. Fia srɔ̃ nɔ agbe tegbee. Sɔmenu. Fia srɔ̃. Gblɔ na nuɖi srɔ̃ kple viwò be zekpɔtia yewo va fia same tsɔ be yewo gbɔna ɖe fia ɖe ge. Nyɔmi gani. Nu ka dzi mi le gama? Sɔmenu. Fia srɔ̃. Lé be ne mate lé be na tsu wo ɖe xɔ me. O ma ne mate tsu wo ɖe xɔ me blawo. Megavɔ̃, megavɔ̃. Tsɔ nu tsɔ wo dzi. Efia srɔ̃ megavɔ̃. Enu ɖi agbetɔ yɔ nye magakpɔ le fiasa be Mi be wòawu, mi wu do kpɔ. Ee. Ee, zi ɖoɖoe. Sumenu. Wu. Sumenu. Nu ka ya wodze ame dzi ɖe la? Awu. Ha? Ne menye dzume gblẽ o, o ya tsa. Kple nu ɖiviwo ya, nu fuflu ve yɔ. Lava tsɔ sɔmenu. Seni. Mi awo mi ɖe kuku. Mi ɖe kuku. Mi ɖe kuku sia. Mi ne be gakpɔ mi ama fɔ le gami. Mbe ɖe. Adzabagba ye zi ɖe zi ɖe. Adzabagba awɔ dɔ na na nuɖuɖu nu alolo vi ɖe. Ne la vi ɖe ne va srɔ̃ ŋuti edɔ wuame ye ta ye wòlɔ eɖokui va be gbɔna ɖe efia gbɔ ne aɖe efia. Wodzra ko nam. Edzi viwo kpatakpata le ebe ne srɔ̃a no aɖu nu. Wodzra ko ɖo. Yo efia be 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 gatsi dzi o. Ɖevia wa. Ɖevia ma dzɔ ɖe mɔ dzi. Miawa. Miawa. Tegletegle se ɖevi siasia nene. Nu ka woe ya? Wɛ anya tsi lele vɔa. Enya tsi lele be ava ɖe fia. Ah, ame gbɔ gbegble ya. Wɛ anya tsi lele vɔa. Mama wò no bele wo ko. Mi ɖe kuku. Mi ɖe kuku. Sikɔtiɛ ma. Ee, mi ɖe kuku. Na he de nyui. Miawa. Miawa. Ne mi wu mi kɔ ɖe, miavo. Sia, ne mi wu mi ko miavo. Yo, eya ƒe me lo. Soma, gbe nu lo. Gbe nu, gbe nu. Yo, ayo. Ne. Miawa. Eh, wa bɔ le fún wa. O tsɔ kɔ tsɔ o tsɔ kini sɔrɔ le zùmɛ la le tsegle tsegle tsegle. O da gbɔn de sinɔ le fɛ o to su gbɔn bɛɛ alo. Ne nyɔ ŋutɔ ko mistake la ko ya me fi ya de nyɔ o desi mi lo. Be dzi ke mía ne ŋutɔ tata nye mu ke na kabɔ. O desi mi lo. Dudu le gamia ɖe magble magble ɖu ƒe magble ɖu ƒe. Ple funu kpafu ɖe o tɔ desi mi lo ma tu nu kura xɔ me fi ya. Egbɔnɔ nɔ gamia ɖe magble magble ɖu ƒe. Ɖevi yiwo le ŋu ee wole ŋu efia srɔ̃ fɔ kaka ge ee yo mele kuku gbe ee ka ka ya woe ka ya wo dze ame dzi ɖe. Dziedzɔ. Misotɔ. Ne makpɔ anyi ɖe. Mi dzoe. Alo medzi be yeazɔ kple mo. Ne fiavi. Ago. Ŋɖe le fu ɖem a? Oo. Ŋɖeke mate ɖe fu ɖe. Enya mi kea? Ewɔ ɖe asi. Ɖe asi ɖokuiwò me la, sia. Nye fiavi me ɖe ku. Dzika ŋgba so o. Esia. Ye nyam ka? Eh? Ne mele kpɔ ma, mo dona dzidzɔ na ma ale gbegbe. Nye fiavi. Dziedzɔm. Me ɖe ku ŋugbetɔ srɔ̃ le asinye vɔ. Enya be nye nyi fiavia, fiavi akogo na tɔgbi Festado. Le nya? Fiavi me nya. Ye ŋu ke le fu ɖe. Yasi kpɔ ŋugbetɔ srɔ̃ be nya ma sia. Fiavi, me ɖe ku wodo ŋugbe nam vɔ xoxo. Ta nye me ya da le dzi o. Dziedzɔm. Nye fiavi. Kpɔ ŋkunye me ɖa. Fiavi me ɖe ku nye me ya te akpɔ ŋkunye. Dziedzɔm. Enya ka? Enye nyi fiavi gbãtɔ na tɔgbi Festado. Nenye be mewɔ tiatia ɖea, eɖo la kpɔ me va koe. Ese ma? Fiavi me ɖe ku nye mele wo nya dzi o. Dziedzɔm. Vɔ medzi be yeado ƒome ma kple fia ƒome wa. Nye fiavi, mebe wodo ŋugbe nam xoxo vɔ. Ye tae. Ame yi ne do ŋugbe na wò afi ka wòle? Dzie dzɔm. Dzie dzɔm. Dzi ne ma me yɔ. Nye fiavi dzi etɔ̃. Ame yi ne do ŋugbe na wò afi ke wòle. Ɖe ame ke nye ame ma gbã yi ke le mɔ xem na wò bena wò amegado ƒomea kple fia ƒomea oa? Nye fiavi. Etɔ. Kple bubu yi ke mesɔ na wòa, ame ɖeke mele mɔ xem nam o. Ke wò ŋutɔ le mɔ xem na ɖokuiwòa? Nye fiavi. Etɔ. Wò ŋutɔ ènya bena esia mede mɔ be Kluvi wòado ha kple fiavi o. Kluvie menye ta nyemelɔ̃. Dzidzɔm. Ame kae gblɔ na wò be nènye kluvi? Nye ya nunye kpɔkpɔ tsi nɔ menye kluvi o. Ese ma? Wò ye nye dzitsia be nànyi fiasi yi ke gbɔnɔ. Nànyi vinyewo ƒe nɔ. Wòe la dzi nusuvi ɖeka nam yi ke la ɖɔli tenyeƒe ne nyi be nye hã mexɔ tɔnye ƒe teƒea. Nye fiavi, nu yi ke le ewɔ ma, afɔku gã aɖe ato tso eme na wò kple nye hã. Nye lɔlɔ̃a, eɖe mɔ mayɔ nenema. Ɖe mɔ sia. Enya ŋke mi da wa. Ɖasi kpɔ Wò ŋugbetɔ srɔ̃ be nya ma me. Ŋutɔ makpɔ nya ma gbɔ. Esia. Hm? Gbatsi dzi na kpa mɔ. Sia. Dzika ŋgba so. Enye nyi fiavi gbãtɔa. Ese ma. Hm? Dzika ŋgba so ŋutɔ kura. Sia. Gba ma yi. Ŋutɔ makpɔ nya ma gbɔ. Oh, dada ɖui la, ɖui na kpɔ. Oh, vivi ale gbegbe. Ah, megblɔ na wò. Ena esia ya ye ko meɖuna. Ye ko. Gake ganɔ ɖu sugbɔ lo. Nyɔnuvi meɖuna nu vivi nene o. Enyo. Ke dada wɔ ale ɖu ne. Dada me ɖu ne viɖe. Menya be wɔ me ɖia. Yɔ ale ɖi kaka ɖe. Be ɖi kaka ɖe. Ye ɖe ke ɖi tɔ wa. Oh, tɔ wa. Oh, tɔ. Gbe ɖeka ma ƒo tso tɔ ŋuti nɔ. Ii, dada. Tɔ ke ye tɔ gbe ɖeka ma ƒo tso ŋuti nɔ. Ela dze dzi la. Enu ena ne nye be mɔ nu gbegblẽ kɔa, ŋgɔ be dada, ɖe kuku na papa nam, ɖe kuku na papa nam. Fiasã me nɔnɔ nyo ale gbegbe. Tɔ ya ɖe nu la. Efa me di be akpɔ ŋutsu ŋutɔtɔ naɖe navo abe fiavi ke nye nyateƒe esia. Nye ŋutɔ matsa. Ee, wò tɔ atsa ŋka. Wò tɔ atsa ŋka. Exɔ si be ne nye ŋutɔ me ke tsa, ne nye ŋutɔ me ma ke tsa, exɔ se nye ŋutɔ ma nɔ fia. Ne nye ŋutɔ me ma ke tsa, ma ke dze yɔ mea, exɔ se ma nɔ fia. Dzila nyewo tsa ya na kɔa, enyo. Ne me do va me fia me fiasi vuvutɔ, fiasi vuvutɔ, fiasi vuvutɔ. Wò ya me ne le dzi ma. Dada, lɔlɔ le vivi ɖe. Lɔlɔ ya gba. Lɔlɔ. Bubu, bubu na nu. Ee. Nka kpɔ me. Efia bi. Ewɔ tete. Ewɔ va le agbobu na dɔtsɔvi ya wa. Nɔnye, emi susu le nya yi. Menye ŋutɔ kpɔ wa. Notso fi ka. Nɔnye. Ewɔ mi va yi fi. Nɔnye. Ne dze blo. Se. Efia bi kpekpe mi dzo le nua wɔ kple Awo nua. nɔnye. Emi gblɔ me le ame le me se mo. Ne dze blo sea. Dada. Kɔdzi gbɔɖi ma ɖe ma me ne o. Nka me ya ɖe na. wò kple tɔwò ŋutɔ mi dzodzɔ ɖo? Nu ka mi le kpɔ le dɔtsɔvi ya ŋuti hã? Ewɔ va nɔ klo dzi ɖe fia. Enɔnye. Evelia ɖe dzo yi xɔ me. Nɔnye. Wa nani. Nɔnye. Nu ke mi le kpɔ le dɔ amea ɖe efi ƒo de wònyi hã. Efi ƒo de wònyi hã. Aye ame ɖu kekekeke ka mi ame evea mi va le teƒea efi ƒo de wònyi hã. Efia mi. Mama. Mele ɖokuiwò kpɔm a? Mele ɖokuiwò kpɔm a? Mele ƒome si ke mele do tsoa mele kpɔm a? Eya leke yome le ava dzea? Agbe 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 finyafinya. Ne ekplɔ ame ya ɖo le nya fi ke kluviwo ya enya fi ke dza va nɔa? Nɔnye, ame aɖeke menye kluvi le agbe sia me o. Ah. Ame aɖeke menye kluvi le agbe ya me o. Fiavi meɖu aya kpɔ ɖe. Meɖu aya kpɔ ɖe. Wo womeɖu afeŋ le nuwo kpɔ o. Wodzi mi le fiaƒe me le fiasa me. Ŋɖekpekpe su mia si. Mbe ɖe leke to mi meɖu aya kpɔ alo? Mi dzi be yewoaɖu aya le du ya me kɔkɔe ya me. Mi dzi be yewoaɖu aya alo? Ke mi le fiasa me leke. Efiavi. Wo ewoa ewo ya ewo ya woanye kple mi le godo ge. Mama ɖe asi nye nya ka? Woawo woawo ŋutɔ ya ɖe. Woawo ŋutɔ ya ɖe. Magatɔ gblɔ kele wɔ ya ɖe. Ha kele wɔ ya ɖe. Enu kpekpe vi ya menya menya be ɖo dzi be agba fiasa ya. Menya be nu kpekpe vi ya dzi be agba fiasa. Ne wa tsi tete la. Ne tsi tete fika. Ne nɔ fi ma. Tsi te mi ɖe xɔme. Nɔ ŋkɔ ma dzo. Eɖo nye nu la nya lo. Nɔ ŋkɔ ma dzo. Eɖo wò nu la ye ɖeke le aƒea mea. Wala nɔ fi ma kaka nu la ke sɔ.